Ka tel zawh loh leh ka Lai Siangtho simna zong a tawm luat man zong hin cin, prophet ci-a thu ngetsakin kamtuam pau kawm mi puksak, tuksak cihte a koici bangin na mu a sia? Hi ta, kei muhdan hong dawng dan suak in a, tua ahih manin ken zong kei muhdan in hong dawng ding hi. Prophet cih tawh kisai a Thuciam Thak ah Hebru lian 1 a neu 1-na bang ci hiam cih leh, Pasian in tanglai-in kamsangte zangin hun tuamtuamah lam tuamtuam tawh i pu i pate tungah thu a gen zo hi. Ahi hangin hih a nunung pen hunah a Tapa tungtawnin hong hopih hi, ci hi. Tua hin tanglai in ah Pasian kamsangte zang hi, prophet-te zang hi. In kamsangte a zatna, kamsang cih a khiatna limlim le a kizatna a huamin nam nih a om hi. Na a masa penpen in ah, foretelling, Pasian thu hilhkhia cihna hi a. Tua ciangin ah a nihna ah foretelling, Pasian thu a hilhkhia bek hi loin Pasian i lah mailam thupiang pawlkhat a genkhol ahi hi. Tua hi in Pasian thu gen le Pasian hong tung ni mailam thu ding pawlkhat genkhol, foretelling, mate, Pasian thu a genkhia le foretelling, Pasian thu, hong tung ding thu pawlkhat genkhol cih hi a. Tua pen kamsangte sep hi in ah, a diakin Thuciam Lui kamsangte bang, a thugen uh a tamzaw le a kamsang a tamzawte pen foretelling hi zaw pian maw, Pasian thu hilh, mite kisik kik un, Topan thu hong khen ding hi, na mawhna uh tua, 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 tua hi, na gamtatna uh tua ci, tua ci, tua ci hi, thuman kei uh teh, meigong tagahte dopbawl kei uh teh a kipan, social justice om lo cihte a kipan gen, gen, gen uh in ah, Pasian thu hong khen ding hi ci. Pasian thu genkhia tamzaw a mailam thupiang ding taktak a gen pen tam lo khol lo hi. Tua ciangin amau i thugente a message maw, a thugente mahmah uh zong en le hang, a tua hun lai a ding a thuhilhna tamzaw a mailam a hong piang ding thute a genna uh pen tawmzaw hi cih tua masa in kiphawksak nuam hi hang. Ahi zong bangbang hi ta leh hih kamsangte zangin tanglai-in Pasian in a mite hopih hi, lam tuamtuam tawh hopih hi ci hi. Ahi zongin ah hun nunung ciangin cin, tun hun nunung cin ah, hih tengah Topa Jesu hong pai hun sawng teng maw, Topa Jesu hong pai, Topa Jesu in direct a a nungzuipite hong sawlkhia tua hun sawng teng, Topa Jesu i hong pat tua hun nunung pen a gen hi a, hun nunung in ahih leh a Tapa tungtawnin hong hopih hi ci hi. Topa Jesu tungtawn ah hong hopih hi a, cihnopna hun nunung Topa Jesu amah kamsang tawpna hi cih ding ahi mai hi. Tua hi in tua Topa Jesu in bel ama i vangliatna tawh hong sawl nungzuipite le kamsangte ci-in a taktak a tua tegel zong a mi, a tuamtuakin seh nuam le kiseh thei napi khat a a gen ziau hi ci leng zong a kici thei ahi hi. A Greek kammal zat dan, apostle le prophets ci maw. Hi in tua hi in ah bangbang hi ta leh kibangin kibang ta kei leh ci ni. Tua Efesa lian 2 a neu 20-na ah, nungzuipite le kamsangte pen pawlpi adingin ah a foundation te hi ci. Khazih Jesu pen a cornerstone, innkiu suang hi a, tua innkiu suang a, innkiu suang tungah hong ding masa a innbul teng pen kamsangte le, nungzuipite le kamsangte hi ci. Ei a dang teng a tungah hong kilamte i hi hi ci. Tua hi in, innkiu suang kikoih khin, a foundation man khin ei a dangte hong kilamsan laitak hi ci. Tua hi ciah a foundation man khin ahi, tua man khin pen bang, nungzuipite le kamsangte. Tua hi in tu hun in ahih leh tua Topa Jesu i hong sawl nungzuipi a cihte, Topa Jesu a lamdang a, na lamdang a sepsak nungzuipite a om nawn lo hi. Tu hun ciang mi pawlkhat apostle khawng kici mawkmawk uh hi. Tanglai mi tua nungzuipite i sepdan a sem nuam a hong kipan uh hi a, ahi zongin ah qualify ngiat lo, Lai Siangtho nungzuipi a sem dingte hi ci bang hi ci bang hi ci a hong gen hi a, tuate tawh tuate amau nuntakna a om ngiat lo zong a om lo ding mah ahi hi. Bang hang, a foundation man khin hi ve, kisam nawn lo hi ve. Tua foundation lakhia in inn tungah koih leng tua inn pen puk ding hi ve. Tua hi in nungzuipite le kamsangte foundation ci. Tua hi teh, kei muhdan hong dong ahih teh, kei muhdan ahih leh, tua kamsang i cihte zong kamsang man hi lo hi. Bang hang hiam cih leh kamsang kisam nawn lo hi. Bang hang, Lai Siangtho Pasian in a kimang pia khin hi a, nungzuipite tawh a om nawn loh mah bangin kamsangte om nawn lo hi. Lai Siangtho om khin a, Pasian a kicing hong pia khin a, tua pawlpi i a foundation teng man khin, a cornerstone ci Jesu Khazih om khin, tua tungah kilam a foundation teng man khin, a tungah ei hong kilam a, a tungah hong kilamte hi leh, siate, evangelistte cih dan a tuamtuamte in a lam, tuate kizang a kilam laitak hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in, a om ahih phial leh zong ci ni. A om ahih phial leh zong tua kamsangte i nasep pen bang hiam cih leh Pasian thu gen a, mawhna pulak a, deih phatak a tai a kulte tai a, kisikkikna thu gen a nakpi taka na hong sep ding uh ahi hi. Tua pen kamsangte nasep hi a, kamsang ci a ut bangbang a pau a, ut bangbang a sem cih bang om ngei lo hi. Tua hi in a, a om phial leh zong maw, tua ding ahi hi. Tua ciangin a, tua kamsangte i a gen dena i gen mah bangin a, mailam thupiang ding ahih phial leh zong, mate, a gen khempeuh uh a vek a, mailam thu ding a vek a, a neng a tawng a, a man ding ahi hi. Tuhun a kamsang a kicite ahih leh khial mun lua kisa, khut lamen, Pasian um lo khut lamente tawh a kilamdanna khat beek om lo hi. A upmawh teng uh gen in pawlkhat na man, pawlkhat na man lo hi. Ei zong gen leng tua ci lel hi. I upmawh tampi gen leng pawlkhat na man, pawlkhat na man lo hi. Tua hi in a, tua kamsang ci a, a hiang a man lo, za a 99 le datama kua man in phuai huan a man lo ahih leh tua pa tua nu pen Pasian kiang pan hi lo hi cih kiphawksak nuam hi a. Tua khit ciangin a Lai Siangtho sunga hong hilhna a om mah bangin a, Kha Siangtho i nasepna pen tampi tak hong gen sam na ven a, Jesu minthangsak ding, hong hilhsa thute hong telsak ding, i mawhna hong kiphawksak ding, thukhenna a om lam le a kihtakhuai lam zong hong phawksak in a, tua i mawhna nusia in hong tanpa i up theih ding le tua hong tanpa deihna tawh kituak a tua Kha Siangtho kimakaihsa i nuntak ding hi a. Kha sungah hi tengah thu ngetsak in kamtuam pau in mi puksak cihte pen kei tawi Lai Siangtho ah om lo hi. Kha Siangtho kiang pana hong pai hi lo a, kamsang mante kiang pana hong pai hi lo hi. Tua hi in hih bang thute pen a phuahtawm uh hi a, Lai Siangtho a pualam pana hong lak uh hi in a, kei up Pasian, kei theih a thu ka sinsin, ka simsim la Kha Siangtho i nasep hi lo hi ci in a, hih dotna tua teng tawh dawng hi ni. Topa'n thupha piaksak ta hen.